Шупашкарти Пирогов урамӗнче улттӑмӗш ҫуртра психиатри больници вырнаҫнине пурте пӗлеҫҫӗ. Кӗҫех унта Аслӑ Турӑ Амӑшӗн турӑшне халалланӑ чиркӳ уҫӑлмалла. Паян унӑн ҫавра тӑррине витрӗҫ. Шупашкарта йывӑҫ чиркӳсем сайра-хутра хӑпартаҫҫӗ. Вӗсене ытларах чухне 14-мӗш, 15-мӗш ӗмӗрсенче Владимир Архангельск тӑрӑхӗсенче лартнӑ. Чӑваш Енре те ҫав тапхӑрти илеме тепӗр хут чӗртес тӗллевпе Шупашкар епархийӗн священникӗ Михаил Павлов архитекторпа пӗрле ҫак проекта хатӗрленӗ. 2015 ҫултанпа ун тӗлӗшпе тар тӑкса ӗҫленӗ. Пӗлтӗр ун никӗсне хывса ӑна хӑпартма пуҫланӑ. Ҫӗнӗ чиркӳре юрлакан хор валли шыва кӗртмелли уйрӑм вырӑн пулӗ. Ҫакӑнта унӑн тӗп уйрӑмлӑхӗсем. 100 ытла ҫынна вырнаҫтарма пултаракан чиркӗве паян ҫавра тӑррине витес тӗллевпе пухӑнчӗҫ. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Царь небесный, утешитель души истины, Чиркӳ ӗҫченӗсем хӑйсем вӑй-халне шаннӑран ытла хаклӑ тырӑсене хапсӑнман. Турра ӗненекенсем панӑ укҫана пухса пырса пурин кӑмӑлне те тивӗҫтерекеннине хатӗрлеттернӗ. Чиркӳ ҫӳллӗшӗ 25 метр ытла. Юпа хӑмапа хӑйӗн ӗҫ-хӗлпе пулӑшакансем те ҫителӗклӗ. Николай калӑпӑр транспортпа тивӗҫтернӗ. Пирӗн ҫӗршывра нумай чиркӳсене пӑснӑ. Пӑсакансем кам пулнӑ? Ӑна ют ҫӗршывран килсе пӑсман, хамӑр ҫынсемех, хамӑрӑн аслӑ ӑрусемех пӑснӑ. А пирӗн ҫамрӑк поколени ӗнтӗ мӗн тумалла? Пирӗн ӑна восстанавливать тумалла, майласа, туса, хӑпартса хӑвармалла май пур чухне. Вот ҫавӑн пек кам май пултарать, кам пулӑшма пултарать, эп хам енчен каласшӑн. Пока эпир ӗҫленӗ чухне, чупса ҫӳренӗ чухне пулӑшмалла. Ҫавӑн пек шухӑш ман. Чиркӳ ҫитес вӑхӑтра психиатри больницинче сипленекенсене, ӗҫкӗпе аптӑракансене, наркомани серепине лекнисене йышӑнӗ. Хулара пурӑнакансем те палӑртнӑ кунсенче килме пултарӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика.